E mo informasion, se ki zafer pe bwi dan prizon e ki nou kapav fer fas a enn sitiasion danzere dan le prizon. Bann prizon, se bann imin, bizin tret zot kom de zimin. Nou kont lefe ki inn aret donn sigaret. Sa, ena dimoun gagn drwa fime, legal dan Moris fime. Ki ena ilegal la? Pa pe ena ilegal, kifer pa les dimoun fime, kifer pini zot? Bon, ena bann problem ki zot mem pa pe kapav kontrole bann gard tiom la. Setadir ena bann trafik ek sigaret. Me se pa enn rezon pou anpes enn dimoun so drwa, drwa mem konstitisionel de fime. Tobako, mo pe dir la, taba, mo pe dir la. Kouma kapav anpes zot? Pou ki rezon nou anpes zot? Si zot fami pe anvi ti larzan, pe anvi aste enn biskwi, kiksoz. E kifer nou anpes zot?